ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯏ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯒꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1965ꯒꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯜ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯂꯦꯟꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯈꯥꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯅꯣꯛꯃꯌꯨꯝ ꯉꯥꯉꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯩ꯫ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯣꯔꯤ ꯏꯌꯦꯛ ꯅꯩꯅꯕꯗ ꯄꯥꯏꯃ ꯈꯣꯏꯖꯪꯂꯛꯄ ꯈꯣꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯔꯕ ꯏꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯎꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯅꯅꯕ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥꯒ ꯌꯋꯥꯅꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯌꯦ, ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1968ꯀꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯜ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯐꯥ ꯎꯅ ꯎꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯀꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗꯤ ꯑꯁꯥ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥ 1:30 ꯇꯥꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯅꯥꯍꯨꯏ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯍꯨꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯟꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯈꯤꯗꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯆꯛꯄꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯒꯣꯅꯣꯛ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯪ ꯌꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯨꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯦꯡꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯁꯥꯝꯉꯣꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯄꯟꯀꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯨꯡꯈꯤ ꯊꯥꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯨꯝ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯥꯝꯉꯣꯕꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯊꯦꯟꯖꯔꯦ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯉꯣꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯅꯧꯕ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯄꯔꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯒꯣꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯜ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯗꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯒꯣꯁꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯔꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯒꯣꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯩꯃꯌꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨ ꯏꯍꯨꯟ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯀꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨ ꯏꯍꯨꯟ ꯇꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯔꯤꯕ ꯅꯤꯋꯥꯖ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯒꯣꯁꯥꯏ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯕ ꯆꯤꯉꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯧ ꯑꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯉꯣꯒꯤ ꯄꯔꯝ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯔꯤꯕ ꯅꯤꯋꯥꯖ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯒꯣꯁꯥꯏꯒ ꯌꯥꯋꯥ ꯂꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯗꯤ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯏꯇꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯔꯝꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯣꯡꯗꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕ ꯃꯣꯂꯥꯡ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯂꯨꯞꯂꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯤꯟꯗꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯂꯤꯇꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯐꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯄꯔꯩ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯈꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯌꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯤꯐꯝꯇꯩ ꯁꯃꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯊꯧꯁꯤꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯤꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒꯨꯝꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯄꯣꯠꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯨꯊꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯍꯩꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯥꯏꯔꯝ ꯈꯣꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯏꯅꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯨꯝꯃꯩꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯈꯨꯟꯅꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯅꯣꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯔꯥ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯃꯥꯅ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯊꯟꯅ ꯆꯦꯡꯈꯨꯟ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯀꯥꯔꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ꯫
mahakna miyancha asigi toksinaba maong ai mangaire matagum khengna napal kaba matau aduda undi pukning khoisau nana ningthauda chingai yenglaga chingoi da khiye iningthau ningthem pokpa angamba miyancha gi kumai asi migyeng sankhaibada nungaididana ningthauna khumlakhiye ipu asum migyeng tajaramli ipu konokna adudi miyancha si khara laknage ko asi wasi hairamlaga mahak mafam adudagi chathokkharaga mongsong amada laisinkhre hairiba mongsong aduda ipuna masada setli iliba phirol amasung kwangwagi chechu adusu pumnamak losille ipuna tokpa haudong achauba amagi saktam lauduna miyan chana kumai tauriba mafam aduda halakle oina kumai yengliba mirak aduda mahakna tuminna lichin khraga tanja yenglaga khunu adubu ngaksamda tap laktuna phara phara haidatle kumai yengliba miyamna siba tare kadaidagi haudongno hatlo haiduna putharakadaba phawba yaurakhi matang aduda khara amanadi asigi watpu watlibani miyancha asi hakmallabani hakpu hatoklamlabadi phagadabani asumna langnarine tanja asida ipudi phan chongthoraktuna mafi marol lotlamba mafamduda adum chensin khraga masagi saktam hanjinduna mongba maran yaida adum makhongsan khare asigumna chingu langon oiraba ipugi matik mathau nana tauba ngamba thauram kaya marum laikre nongma korowdasu kangla inumgi thauram amada wafam ama soinabadagi changing taadaba ningthaugi wakhalna ipu khonglai thababu ing kumja lisingama chatret ka kuntaret langbal thagi thabal tarik nipan ba sagol sen korowda phasi phet pitokhi asumna ningthaugi thauda tunginna manai masal kaya singna ipu khongnang thababu phasi sagaida thangatkiye ipu gonok aphingba mina laksaba yadaba miyoi poki langonni asigumba chaning tadaba ningthaugi mingsi leitaba aigi yawana maroire haiba thawong asida ipu asau khambi maihokhi ningthaugi thawong asidadi thugaiduna mayambungi yaibi kallage haiduna phamna yawa ama kamkhibadagi ipugi ningsha sorna khambi maigi oina paikhiduna phasigi thauri adubu kakhattuna thauram adu kaihankhiye asumna kairabasu ningthauna magi thaudadi soifade ipu khonglai thababu phasi tauduna angang olhandaba yade amuk hanna phasi sagaida thangatkadabani haina yathang pikhi wanglen asi yaurabada ipu konok makhai phangna saure thakshi khasi kauthokre mibu anirak hanna asumna phasi pirabadi haina saukhibadagi ningthaubu thawoina uraktare ipuna hairakhi iningthau amuk soirabadi amuk hanna karigi phasi pigadawribano masidi mina chatnagadaba machat natte ningthauna khumlai ipu ai asi lepak asigi ningthauni ningthauna tauge ningbada thingbigadaba kanagisu matik leitena ipuna phare adudi ningthau nangna ngamlaga tau konok aina ngamlaga thingge asumna awai akhum naramlaga matungda ipu konokna ningthaubu khambi maigitana posinduna thamlamlaga mongba maran yaida adum hankhare asumna korou singbum mangani muthat pinaba laitana khambi mairaktuda tawpham khangdana lenki ningthaudu
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯥꯏꯔꯝ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯊꯟꯕ ꯑꯃ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯈꯨꯜꯍꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯋꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯄꯨꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯇꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯜꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯇꯦꯡꯇꯝ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯪꯂꯩꯌꯣꯟꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯂꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯊꯨꯞꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯤꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯦꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1894ꯒꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯜ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯆꯤꯉꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯛꯄꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯒꯣꯅꯣꯛ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯈꯥ ꯍꯥꯔꯝꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩꯊꯝ ꯆꯤꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯁꯥꯊꯨꯞ ꯇꯝꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯤꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯨꯞꯄꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1268ꯒꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯜ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯌꯦꯛꯆꯥ ꯁꯂꯥꯏꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 12ꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤꯅ ꯂꯩꯃ ꯁꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯪꯕꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯨꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯌꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯄꯪꯗ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯍꯨꯡꯉꯥ ꯍꯨꯡꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯋꯥꯁꯤ ꯆꯤꯉꯨꯒꯤ ꯌꯋꯥꯒꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯂꯥꯡꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯏꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟꯅ ꯆꯣꯗꯥ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯕꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯕ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯨꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯈꯣꯏꯕ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯧꯔꯁꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯄꯟꯀꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯪ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯪ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯝ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯣꯡꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯔꯥ ꯅꯤꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡꯃꯜꯒꯤ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯌꯥꯀꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯀꯨꯔꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯌꯋꯥꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯤꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯆꯨꯝꯗ ꯆꯨꯝꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯇꯨꯊꯤ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯔꯥ ꯂꯤꯡꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯅꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯜꯉꯩꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯀꯧꯊꯨꯝꯕꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ
dak ama nahaki lawaida laibani he sano ibema asumna yawa mapau pirabada magi taloina lawaida maaduna yenglubada dakpham adu leiramme Thawdok asidagidi magi taloina mahakpu karamba langon oiramgaba haiduna chingna parei narakhiye mahak asi chingda manda oina tatuna silam chintha thaurei thauda pangjaba wana lelakhiba punsi amane nongma koro amada samanaba makhoi mariga loibi chingda kaduna silam lusi warepnaki Marup mapija singdusu lukhoigi mongba maran yaida waithungladuna mongbagi kananaba poirei tamna chattuna tare chenja tanba adubu yaujage haiduna samanaba amasu lakhiye adubu lukhoina mamanaba aduda poirei tamna hulanduna tare chenja tanba adu yauraga nuk chingoi khiye Maduda maruptuna yawana rakhi marup lukhoi nang aibudi nungsidabra yawadu tabada lukhoina natte marup nangdi chayol amagi manungda aning korogda haibadi ningthau kaba korogda amang sawa tangadabagi param ama laibanane yawa aduda marup adu malem laida maru luk naihak khallaga hairakhi phare marup nahaki chingugi machani haine nahakna aibu khara kubiyu ko lukhoina aidi karisu khangde haiteda asumna khekna napal ka khide khaina leiteng ha khide pangna hidom lang khide asumna tauraduna marup adubu pukthemna duna thanamlaga mahakka lukhoi ga punna marup mapija marimak loibi chingda khonga khiduna lapna hulan khare lukhoina mang thaduna parap lakpana morak turel gi khongbal yauraduna lemlei ngaram tananaba thaurang taure makhoina lemlei tanchi lepnariba mapam asi tubi lairel nungsam pakhang bagi madai oirambana ihul ama thenakhi ihul asida mahakna itausa masi hekap maparasi haina yawarakhiye tubi lairel nungsam pakhang bana mathi pongladuna laija ipom wangna hau laija thakta phong taukhattuna leibabu thengnare laija du niktuna lei lukhoina khanki achacha karino ngasi taurakliba matau asidi Buknaidagi thengnarattiri chingu laithengnaba khoyum laikhangnaba haibadu nukoi aibu oiragadra chenphadre nongmada pokpa machana nini siba haunade wakhalla sum khankibana matau singda itausa samu hiri kolu charei singdu kanna thagolu wanglen asidi cheksinna phamu asi yawaram laga laiwa ama solaga aduma kumtha khraga tubi lairel adubu satheng nakhre magi yawadugi chethengna lairel adu pamil amagi makhada tingtam wanthaduna laikhre mahakna paumen khi ngasidagi nang aibu warogan chingu laithengnaba laikhangnaba laioknaba haibadu tauraga awa ana taduna taipang thauda pangdana leibadu aidi yade lukhoina lairel asibu laija thaktagi phaibamna na pukhatlaptuna matup tare thokna kaklaga mafam adumaktada matam adugi chatnabi tauba yaba mathau mangam pumba tauraga adum khumjinki asumna lairel adu phumjillaba matungda marup mapija singdu makha atai wata narakle ngachigi hiden asidi lightinggi oina tawi mafam amada amuk khongsalasi asumna poirei tamna khongsanduna mafam ama yenglakle adugumba mafamduda yairekam sangle nama masare
ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯤꯝꯕꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯡꯕ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯍꯥꯜꯒꯤꯗꯨ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯝ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥꯗ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯨꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯁꯥꯏ ꯀꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯩ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯄꯟꯀꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯡꯗꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒꯥꯕꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯝ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯐꯨꯃꯥꯏ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯐꯨꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯂꯧ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯂꯦꯟꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯈꯔ ꯊꯧꯗꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯦꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯧꯔꯩꯈꯔ ꯃꯄꯥꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯇꯥꯟꯖꯔꯦ ꯁꯦꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯠ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯇꯦꯛ ꯉꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯉꯥꯔꯥ ꯉꯥꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝꯕꯨ ꯈꯣꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯍꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯆꯦꯡꯕꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯁꯥꯏ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯆꯤꯡꯒꯥꯡꯕꯝ ꯃꯣꯌꯥꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯥꯡꯕꯝ ꯃꯣꯌꯥꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯤꯗꯣꯝ ꯂꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯄꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯤꯛꯂꯦꯟ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯒ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯈꯤꯌꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ ngasi ꯀꯣꯔꯧꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯒꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯂꯩꯖꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯦꯄꯤ ꯄꯥꯅꯁꯨ ꯐꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ngasi inung ngalaga hayengmak khongdoi raklage lukhoina adudi
itauna hainaba yanglo mathel singbu amatangdi chingoibiyu lairarabasu itauna chindamba yananaba thaurang jaram lange tepi pana itau aidi chingda panba haubanina lamuk pami nukoina phare itau adudi ai amuk khongdoi jarage tepi pana yai phare itau asumna kaina khare korowdo inung ngale tepi pa nukoigi sanglenda khong lenglakle nukoina pamel utup kaptuna laiwa solaga lamok saduna thongba yanglo yenchang adu lamok yenchanga manakhare itau tepi pa lengsin biraklo tara chindam minarasi asumna nukoina yawa raklabada makoi ani pham langda phamduna chindam minaba haurakle nongpok ningthaugi langon oibana tepi pana lamok yenchang dubu chindam nanaba lokhatlakpada madu uchetni haibadu ure asumna chindam minaba loirabada tepi pana itau ngasigi yanglo mathel sidi yaifare aigi mongbadasu khongabirau nahal nongdasu karigumba amata chindam minakhidre handakti itaugisu apamba yanglo mathel amatadi haibiyudo lukoina itau aigidi maitai sareng oinabu thaurang biramo phare itau ai amuk khongarage ngasi nongdagi humni suba korowda khongdoi birauko asi yawa haiduna tepi pa mongba tamna khongakre humni suba korowda lukoi tepi pagi mongba magaida khongarakle lukoina tauba matawgum tepi pa nasu charuda laiwa sonduna sareng matukum kaklaga yanglo sareng thongbagum thaurang lamle thawangba loiraduna mataw lukoibu koksinduna chara chindam minaba haure lukoisu awang kobru asuppagi langon oibanina chindam nanaba lautharakpa yenchangdu charuni haiba khangbadagi chindamba ngamdre madudagidi lukoina itaw nahak kanano haibadu ngasi koro nongdagidi aina khangjare hayeng thauram thauda kayada angamba tengbang nasi yawa asi chingkoiramlaga lukoi mayum mongba khongum lakle asumna leirakpana garib niwa sana hakaktadi miyancha santidas ki thawin sindagi ningthaugi angamba singi khutsu chindolda ipu khongang thababu maitegi puwari haibadi puya singbu ramandi dharmagi mayekka semdu haina yathangbu pirakhi mataw aduda ipuna pamaibagi huiroi sa chinguna tharamba puyabu aina ramandi dharmagi mayekta onthokpa ha asumna tawrubadagi ipu khongnang thaba ningthaugi chairak phangkhre ningthauna manai masal singbu thaduna maichau taretpu kokhatlunaba yathang pikhre manai singna thirubada maichau taretmak magi mongbada amatta su leiramdre asumna manai singna ningthauda hangatle ningthauna kana leibage haiduna yenglakpada manai oiraba khwai kekubu thengnaduna ningthaugi amang yaithong tanpham haibadi phamung phamangda puya singbu ramandi dharmagi mayekta semdokhankhre asumna phamangda semdokhi haibadagi puya asibu phamang puya haina kaukhiya matam maduda nongmai them lukoidi awang kobru asuppagi magaida laining parei changduna leiri mahaki pareida khwai kekuna puya semdoktuna khori mayek taduna leibadu ure adudagi lukoina yangoi sagol tongduna laklaga ningthaugi sanglen nungda changlaktuna khwai kekubu chingduna purakle lukoina magi yangoi sathau sajaida laiwa ama solaga kanduna khwai kekubu mathwai mirel hamchatnana thanamlaga adum khongdoikhre matam khara leiraga ipu khongnang thabana thengnarabada keku nangna pattuna taba maphamdi
hayeng chakna loiramdai phawbada kekupat haujikta kekupat haina khangnariba haiba mingthol chi kauna haurasanu haikhiye kekubu thawai mirel hamchatnana thanam libasi kananano haina yenglakpada ipu khongnang thabana khangle lukhoina tawbani asidagidi lukhoibu kauduna khwai kekugi thawai mirelbu amuk habhanduna hingat hallabada magi mongba magaida khongdoina khiya asumna leirakpana lukhoina khalai aigi taibang chinjakpu chaduna leirurabanina sathupagi matam oirakle hakchang polang asi taipang lenda thanam lage koro nong amada magi thawai mirel hamchatlaba hakchang polangbu mongba maran jaida thanam laga kobru haram tamna khongarakle mapugi nongdam matung inna samu lamkhang loibi langolda langoi lairembibu thengnare chingu lapta lengani lairembisu lukha singda challu haiba param leibadagi lairembina lukhoida karemnaba wahai chingoirei lukhoi nangbu poirei kaida khongdoi dauri bano langol chingi pankoi nungda nahakna aibu phaba ngamlabadi nahakki taloi oibige asi tabada lukhoina haifade ima lairembi adum yawana ringe lukhoina langol chingi pankoi nungdu yawa ama sonduna lang thakchinkhre lairembina lukhoi ai manglage thijaro asum yawaram laga mangkhre lukhoina laiwa ama sollaga lang adu asum khomjil laga lairembibu phare haina khiba laigi yawa oibana langol lairembi lukhoigi taloi oikhiya matamgi matung inna sathuk lamdai matam oiraklabada kanglai maichau taret mak waroi chingda kher hauduna chaminaki ing kumja lising ama chate nifu mapal gi inga gi thabal kun mapal ni panba nomaigin korowda chingu maichau ipu khongnang thabagi pautak tungin na langol chingda li khalong oina langonduna langol lukhoi mingthonda awang haram ngakuna sathuk tamkhiya asigumba khangbada yamna kanaraba maitai akoigi puari gi oiba khangbada yamna kanaraba atei su puari likhun mayam ama leiri atei makha tatharakpa puari gi oiba kayadi mathangi blog ta khangminarasi mayamna aigi blog asi like amasung share tabiyu channel asi subscribe tabiyu hayum si daba mapu